Ixṣa-nsen i uḍar, mux as ruxa, mux as, mux as ruxa, mux as, mux as ruxa, mux as, mux as ruxa, mux as. Darmen deg wass-a, d uraji yetqasas, as itemmi tiri-w, as yedwer d aseggas, as yedwer d aseggas, as yedwer d aseggas. Yekka ubeḥri yenhez, wa yeqḍa burayas, di remwaji tcuqqa, war itbeddi ɛemmas, war itbeddi ɛemmas, war itbeddi ɛemmas, wa iqeṭṭa burayas. Ruḥ a Ḥafiḍ-inu, truḥ. Ya Ḥafiḍ-inu, truḥ. Teẓrim, aqum tɣuḍ meqqa. Wellah, mer wa sbeddeɣ ɣer ḥedd-nnes. Wellah, ḥmi jana marra di meẓrad. Oy, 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 oy. Traḥ. Allah, Allah, Allah. كلشي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ki lastima a ṣaḥbi, bnadem ma yemmuzza. Iffeɣ ɣer zɣen tarwa-inu, maca wellah, wellah ma di-s teqqim. Qudra n Sidi Ṛebbi wa ɣana min ɛenk. Qeddar Sidi Ṛebbi lɛalamin. Wi yessnen a Si Ɛisa? Wa cekk di ḥedd zeɛma? La, ḥram. Maca abeḥri nqaqan d nnec. Nec beɛda wa nniɣ ci. Ulac d abeḥri. Ad tgud xerc winec. Cu ǧǧiɣ ci d abeḥri am nihni. D abeḥri am cik. Si Ɛisa, ma ɣa wa tiri Ɛellal Salim itggen manaya, ḥuma xas nsmun ibeḥriyen contre-nnec? Ma d Mḥend yessawalen ma? Aqc di txarṣet. Uzyin a uma, wa ksib wasu bun sqcar traced zzid ad ictux ɣennit. Ḥella ma ɣa tugi tfehmed ma ɣa. Qa mer ur nexzam ɣa iggi manaya, ad rɣiɣ as marmi d tracca. A Buzyan, ay ameddukel, Allah yehdik, ɣa fhem-ayi wa. Qa wa ɣaneɣ bu ci n ddalil iqabil lli d Ɛisa i ɣarsen tiracciwin, mec yuɣin a Buzyan? Snini d kum ɣakum lḥeqq. Min iqqa Ɛizi Ɛellal ɣas lḥeqq, wa ɣaneɣ bu ci n ddalil contre-is. Maca min iqqa Buzyan ɣas lḥeqq Ɛizi Ɛellal. Ixeṣṣ a neg ci n ḥajet maca, ur zma neqqim amya. Qa manaya peligro. السلام عليكم. عليكم السلام. Malak-inu. Ɛad bexcen da yeǧǧu yac. La baba, yak nec i k-innan lbarḥ aydi. Ɛizi Buzyan, tatraca-nni yak. Wa hetta yeǧǧa. Xzar yeǧǧa, xzar. Ya yeǧǧa min tufiḍ. Aqas-iyi dak d ijjen, am unni ɛdan. Yeɛni unni qed manaya qa d ijjen. D netta mmi-s n ḥram, d netta. Slatini d Ɛisa yak. Inni uqa d ibeḥriyen. Ur ssnen belli rebḥa d msara s amerɣabt. Ameqqran iṭṭ ameẓyan. Am iwdan. Inni ijaden, itett unni iḍeɛfen. Ak lḥeqq a wlidi wa. Mani yestin? Tennid Malak d iǧis Ɛellal. Ya Malak isent tegdin. Teqqa di lmaɛad x timra. Mamec teqqa di lmaɛad? Lmaɛad-nni di Aḍara. Qqan x rebḥa, x iselman, qqan. Lqemɛa. Min ɣa bɣan cin wa nessin. Rebḥa ci zegwa mi d nekkan cin di rebḥa, rebḥa nessin taɣmaḍt taɣmaḍt, nessen aslem aslem, nessen melmi d ibedda wenḍra, melmi d tkemmer wenḍra-nnes. Mi xa tɣa, rebḥa d amǧaḥ, rebda qqim d amǧaḥ. Mi xa tɣa. Wa mara teqqar, amek qqan di legnus nneɣni a midden, qqan x rebḥa, di paratut-nni teggen, d arra d arrat. ismawen n iserman. Wa iman asrem ḥama ẓren-t di kamira, ad as-ggen isem ɛad dɣa iman traɣan-as nnit imcumen. Min tḥecced? Ggdeɣ Rebbi ad ɣ-teffɣed d ca n leɛjeb. Weddi, min ad ɛejben. Neqqim timɣarin a sidi. Tazend ad yimaɛti waxxa. D warreq bɣa iḍan. Twaliɣ Ɛellal meskin, wayen tasriyam. Wa yufi min ɣa yexdem, yesqad iǧi-s tɣawa, ǧi mani ɣa traḥ. Ḥasent akin ɣ di lbar, xu yeqqim-asent ɣar, bḥa akin ɣ di ggent rḥesra, ḥasent akin walu, qqim faq ccɣel. Timɣarin a sidi twaliɣ wis-as d lemraj. Ni tɣuri, ni lxedmet. Si Ɛisa? Ur uxxam i twaliḍ dak. Tiracciwin ḥesren dagsent iserman imeẓyanen. Ar dɣa yasen iserman imeqqranen tetten-ten. Ad xezzam dags. Ur zemman ccen mur ɣasen d-raccan iɣella. Maca necni lebḥer nukc iselman imeqqranen. S iselman imeẓyanen wa. I wi dak-t-innan? Iḍha, qa d aɛessas x lebḥer. Mi tqad ay ǧi yeǧǧa uččalla. Maca di ca n lebḥer nniḍen wačča deg wanneɣ. Lebḥer ad bnadem is-itgen marra min ixs. Qa ɣu tɛawadeɣ, d Ɛisa i itgen manayenna. Ad ugin ad tsetḥin a Buziyan. D baba-s ad isetḥa. Qqim deg umkan-ik. Iyyah. Icek, ssawalen g baba-k, tesqaḍ, tecci duri-k. Zid akin. Hata ɣic ubelbel, ama ra ɣak-c tḥac tjebdit. Wellah ma tejbed, wellah ma neḥṣrem. Ula yetḥalac, la tcku la yetḥala. Temɛawanem, ah? Ɛad ad tendmem. Ɣa tasem tettam s kulci. Samir, ara ma nɛeggeḍ ruḥ ɣer ccɣel-nec. Bedder tisɛet n cciṭan. Wa d rmuyi ad ak-skeɣ min xseɣ. Ula d ijma ɣas lḥeqq ɣef yazzel ssa. Ak rexbar ɣak bu lḥeqq ad tessiwred ak baba yammen? Malak-inu, raḥ ad tɣad, raḥ. Bdat ssuq, yallah. Kullec iruḥ ɣer ccɣel-nnes. Buziyan, zid akidi. Zid a Buziyan. Yallah a Xamis. Zid a Ḥafiẓ, zid, zid. Iwdan wa ggin ca am texswin. Wa tmun x ij n webrid. S minzi ɣar-neɣ ktaren ibriden, tibridin d zznaqi. Ibriden mxeǧǧafen am ifiren n trucca. Mani temserqan, din i temsebḍan. Hemmu daneɣ temsaɛ. Ntemsaga ḥuma nemsebḍa, ntmuna ḥuma nemtewwac. Iwdan xmini wa txarsen ca kif kif, gwarn ɣer zdat. Tirin mliḥ, tqeddamen, tṭewwaren, tmunen. Amuni, tgent ibriden waxxa msebḍan. Itegg-it uxarres waxxa imxeǧǧaf. Samir idwer da yesreɛjeb. Sfucḥ-it baba-s. Ca yusen ad yegg ɛezzaf x ibeḥriyen ipubriten. Nnak a xali Xamis, min dak iḍan cek g miten akka Malek nhar. Icek min d ajdid. Ic min d amiḍan a xalti Faṭma? Mani sekkin? Kur ijma yaweḥ weḥd-s. Wac uti ḥedd ḥada? Ma ɣa zman-as ad iḥaden. Amni, s tili d aryaz. Ɛad wa d-ikka ci n yijjen axen ɣi ssasfus. Tiri d ambabac. Srid ma. Lmuyi iqencin i s-itḥekkam. Tura ḥetta dak zem tucqan. Am lebda. Cki yeggin ta, cki-nni wi yeggin tin. Ur sɛeddi ra qeddi. Iɛjeb-as lḥal. A yemma x taɛrabt a yemma. Ceqqfen di baba-s n tiɣezza. Ma ɣa uccin ci sɛet. Yak ibeḥriyen d mummu-ines. Mḥend, min tegg dak baba? Yexs ad ig d arris g umcan Smaɛil. Tidet? Ih. Mimmi d iqqa Buziyan? Tebba-t, wellah, mi d tecmet d baba. Waxas? Ci d as-innan acu d arris. Yih. Ɛemmi, zeɛma Samir iɛizz xak ma? Ur xayi iɛizz ci. Maca xayi iɛizz zi ssawent. A xak ɛizzeɣ, qa ra wa xak tɛizziɣ. Qa ɛizziɣ ci Mḥend, issen marra min temsaran da g rmuyya, tameẓyant tameqqrant. Ssneɣ ca Ɛizi Mḥend. Cek iḍbar-iyi netta d ameqqran. A Samir, qa ggʷdeɣ baba-c ad isaka ca n rrwina d imsebbet-inu. Bḥal walu. Ktar u ktar umi xas ssiwreɣ xak. Daɛni tɛizzed xas ktar. A Samir, ad tcetḥed xi ma? Ma ɣa ssend ad tcetḥeɣ a Ɛizi Mḥend. Cek marra min ɣa tgid d Buziyan, mayemma tufid tfeḍḥid. Wa teggʷed. Ameḥsad-nni n Buziyan ḥseb-it xayi. Wellah ḥuma rezqeɣ-t, am rezqen isekran-nni imwan di Rḥimeẓ. Am min i d ak-qqaɣ. Aqecdi. Minzi ɣa tesɣem a wass n taddart? Minzi ɣa xant tarwa-inu? Min ɣa iccen? Buziyan, Allah yehdik. Sidi Ṛebbi d ameqqran. Ɛawed necc ad cucceɣ tracca ɣar i tzid. Ḥseb-it xafi. Maci ixeṣṣ ad nettqerric a Ɛellal. Rhad ɛawed a Buziyan. Ad neqqim ɛawed i rhad. Ɣak ca n ddalil? Ma ɣak ca n ddalil, awi-t-id a Buziyan, Allah yehdik. Ixeṣṣa-t neḥḍa. Mkul-nneɣ ixeṣṣa-t iḥḍa c ijj-nnes zag-nneɣ. Aqecwed d rhad. Min teqqad a Mu Salim nican? Maca min ur tca tayt n mani s ufus-nnes? Ixeṣṣa ad neḥḍa qaɛ tiɣerruba-nni iṭṭfen s tjirt. U s uzzir kul ijj zag-nneɣ ad iḥḍa tracca-ines. U tameddit-ad diɣen ic. Leḥmi aziɣ acu nzani di ccmata. Ha? Tessawal di ssyadic? Wekka! Layla! Layla! Merwan? Ḥrajeɣ ijj n 20 duru a učma. Iwa yak tessned yallah bdiɣ rxedmet a Merwan-nneɣ. Waxxa, smeḥ. Ɛad tugid ad tbeɛded i teḥcict-nni? A Merwan. Nec semḥeɣ ɣac a uma. Ɣa beɛdeɣ xak i teḥcict wah. Aqc rxu bdiɣ ad xedmeɣ. Ad jemɛeɣ cwayt n tmenyat ad ac-sɣeɣ ijj n tracca, bac ad tɛeqbed ɣer rebḥa. Merwan-nneɣ ixeyyex tudert. Teḥgar-it amec d ay-teḥgar. Ɣa netta iṭṭef akis taɣennant. U taɣennant ak tudert wa tessakwid ɣir ca. D manaya d as-qqaɣ, maca netta rebda yesqaɣ. Aɣ-ac min zi ɣa tkeyyfed a Merwan-nneɣ. Ad ac-uceɣ xenni tmenyat, ur ama truḥed ad teṭṭafeḍ ḥedd. Ttu tudert, atax ad d-yas ijj nhar ad c-tfekka. U ixeṣṣ ad c-tfekka. Mara walu, ad tfekka xennit. Leḥmed zeq cnɛar. Bda zzayen ccayt. Zi ssenni ɛad ad ɣa-inc. Ṣṣur deg uɛrur-inu di ccmata. Mara cek d aryaz, ffeɣ-d akid ɣer berra. Ta ljemɛiyya, ffeɣ-d ɣer berra, sken-iyi taryazt-nnek. Nɛel cciṭan a Ɛisa, Allah yehdik. Tara sqat wa ɛram ijj n tracca truḥ-as. Allah yeḥsen ɛawen dayes. Ra ɣam ca n ddalil ha lmeḥkama. Ur ac-k a Ɛisa ira ttased ɣer ljemɛiyya. Ur ac-k ɛawen-aneɣ cwiṭ. Tɛawen-aneɣ ɣas wakken ɣi ɣas tiracciwin-a. Iwa yella sawel Ɛisa. Icek mi ɛemmas wac ɣas tiracciwin-nnek. Izi netta tiracciwin-nnes jehdent, u ssimay-tent itaf. Qqaren-ak ɛad memnuɛ. Allah ma iɛebbi-k n tarwa n wallu. U belḥeqq. Tǧibu kwarpan n ccek, ṣubḍ-ten sufed daysen tis n Ɛebbas min ɛnan. Zemma tbeddel tisɛet a Ɛisa? Tu ljemɛiyya-ya. Billah ma dayes teqqim. Ra teqqim dayes ɣa necc akenniw. Ruḥ ɣar ccɣer-nnec a Ɛisa, Allah yerḥem lwalidin. Ruḥ ɣar ccɣer-nnec, bedder tisaɛt-a. Yamina! Yamina! Sḥess ɣar ad am-iniɣ. Wiyyak a xem-iqeṣṣa cciṭan ad tqerrbeḍ ɣar Ɛisa. Ixeṣṣ ad tfehmeḍ belli turnu-nnem yeɛdu. Cfu-yan. Fehmed cwayt ixef-nnem. Ca d ixef mi da iqessem Sidi Ṛebbi. Ɛisa mi tuɣa d Ɛisa, tuɣa d aryaz-inu. Ma wenni t-yawin d rextuɛ ad ɣad icafa wa henji ɣam tnahen tfaned. Susef xef tiqqad, susef. Ɛisa meskin tuɣa tkim tuɣa iḍeyyeɛ. D nnec i d as-d-yarrin Buḥbri d Werda aryaz-a netta. Ur ac-jjiɣ anef. Maca txayel teṭṭef-it ɣa muɣayt i d ssekka. Imɣar am uqemmum. Mri tuɣa daymen nfeɛ i Ɛisa wa daymen bu isemmeḥ ɣar i d-yas nec. Wi sxarq xan. Qa Ɛisa nec i d as-isemḥen. Skina. Wala la teqqim ddayi. Nniɣ-am beɛɛed-as i Ɛisa. Niɣ tmenya-nni d am-iticc ad am-hent-yeqḍeɛ. 2 frank nnan i hent dayem sɣi hent ddhubat. Ma ḥend xmi ɣa hent da hent jdawanen. Ad ihegga di jenxa. Siwri yak Ɛisa ad iyi-d-issekk zzewjiya-inu. Ma ɣa xseɣ ad as-ṭellqeɣ. Twariɣ gwa tekka ijj n garra tameqqrant jar ibeḥriyen. Ic min da iruḥen? Rebḥar zzay-s indar marra, u mara ssexṣant ad nexṣa marra. Rebḥar ad yeqqim rebda d rebḥar. Rebḥar ad yeqqim s yiwdan-nnes, u mara wa munen ibeḥriyen jar-asen nruḥ dayes. Xsed ad tinid Ɛisa ad yawi kurci? Ɛisa wa ɣas min ɣa yegg, mara kkan ibeḥriyen munen jar-asen x Ɛellal. Ha, tennid mara munen. Lmuckil Ɛisa ma ten-yejja ad munen niɣ lla. Ma ɣa min yeɛna Ɛisa yaqa? Tarzem tawwat. Hada yemzir had wa iḍbiɛen. Baba, zi melmi aqa-c da? Cwayt qbel ad yeǧǧi. Ci zɣir ay teṭṭseḍ? Ira ɛra ḥara yeǧǧi. Maca xarṣeɣ win yemsan aǧǧi-nni. Xali Buziyan itqellaq aṭas. La. Allah yeḥsen ɛawen dayes. Maca werǧa xas ad usiɣ ad ssiwreɣ yeǧǧi. Imi xtis ad tessiwred. Xsa amir mmi-s n Ɛisa. Wiyak a baba tessneḍ-ten mux tfekkaren, mux xezzaren ɣer ibeḥriyen. Ula d netta yeǧǧi, werǧa xas ad usiɣ ad ssiwreɣ. Wa da yi-teɛǧib rrḥal-nnec. Ssiman i tḥezzmed. Wac ma mecx tamɣart, ma mecx kumisarya. Kum mac ḥezzmeɣ, zeɛma sidi ad ffɣeɣ mani ɣa traḥeḍ, min tuɣa tegged, mani s-tekkid, min xsed ad traḥeḍ, min texsed ad tegged, mani. Hada aṭas. Iwa mliḥ rumi tessned ixef-nnec illa mrced. Lemric amur tuɣa d-mis ɣa yeqqa. Aha. Imɣar ccan. Xula ḥemk lwalidin ini-yi mani ɣa raḥeɣ. Qa raḥeɣ ar muyi wa mani ɣa raḥeɣ. I men beɛd? Asen-ikkeɣ. Ad ɛekḥeɣ, maci. Ssiman i ɣa tɛekḥeḍ. Wa ɣas tiḥxca ɣa ḥna reɛmar-nnem. Tenniḍ ixṣṣa ad s-tṭellqeḍ. Mana lhada? Mamec tesrid? Imir wa xseɣ. Maɛlic, nettat texs. Mani tessned? Tenna-yi-t nettat. Ca ad xam-ssiwreɣ cemma yeǧǧi. Smuxxirat ac ɣa ǧǧi-nni umi ra tessawred. Irat ac wettin ur terjij deg umcan-ines. Ur inwi tfarfar neɣ ɣas afriwen. Ac nefreḥ temɣar yeǧǧi. Wah jji amcan di rrimt-inu. Bas lḥaǧ. Rebbi ad yecc d baba-inu lebda yedder, in ca Allah. Amin a yeǧǧi, amin. Amin. Mani? Merqeɣ kis deg ubrid. Tma truḥed ɣas tḥarbed kis, wa ya sidi. Necca ṣaḥ. Tɣir ac qa tmenḍ daɣni. Qa wa xseɣ ca. Iwa, lmuhim, necc qa nniɣ-ac min day-tenna. Ur ac qa nniɣ. Uɛad s uzawg. Tenna-c tsekka-s zzujiya-nnes ḥuma ad s-tṭellqeḍ. Awar mi ɣid yesti ɣid yeǧǧi. Ibna xeǧǧ-as. Waǧi tessawar d menwa. Hiya aqc-ak igi min nniɣ. Yah yeǧǧi. Tidet min tennid tban deg yiṭṭawin-inem a yeǧǧi. Deg unhezzi ifassen-inem. Mi zi ncuf iɣ min tennid, am niqqa ɣra necc a yeǧǧi. Mara wa ɣaneɣ bu ddalil, wa zemmaɣ ad netthem ci ijjen amenni wa. Uzekka ju ɣ-zi nniḍen a yeǧǧi, Ɛisa izemmar ad t-yegg. Baba, aqc-i ra tufid ay azzuɣ gi l'internet, ufiɣ gi Wikipedia ij usrem qqaren-as orca. Asrem-a yemɣar aṭas, u ɣas tiɣmas qeḍɛent aṭas. Asrem-a itett iserman imeẓyanen. U aṭas n ibeḥriyen n lɛalam qa ttcetkan zzag-s. Maɣar ḥit ttetten iserman imeẓyanen i itḥaṣaren gi tracciwin-nsen. Maca neccin a yeǧǧi, ira teffeɣ-d kan ɣ iserman mɣan. Amerqac, atun, ben yemrit. Maca ɛemmas wa nessexsan ci. Iwa baba, qa cek tessned, ira iserman ṭaḥen neqsen di rebḥar. Yah a yeǧǧi. Wa g tracciwin-nni yeǧǧan memnuɛ ad neqḍen qaɛ. Iwa qa s uya iserman imeqqranen tifen min ɣa ccen. S uyenni ṭaḥen iserman imeẓyanen. Iwa qa txeẓẓa ddags bac ad ccen iserman. Qa ḍḍahir ad ɣasen di racciwin. Yah a yeǧǧi. Nni d ccɣer-inu. Cemleɣ akk ixef-nnem, wa d ccɣer-nnem. I necc min da teggeɣ? D akwaḍru heggit i ddikur. Tini mi texsed, mi texsed. Tini mi texsed. Tiqlilin n lqiɛa zun, ɣa melmi ɣa yafent amcan-a? Ha? Tini mi texsed. Tmenya tkessit-tent nɛam sidi, cikan tkessit mi texsed, ṭumubil aqt ɣam ṭaḥ mani texsed. Min tazzud, min tazzud ktar zi manaya? Xseɣ ad as-qeḍɛeɣ tmenya hi d as-ticced. Iwa tuzud ad tmuzzeɛ d rxu. La, manaya ur ǧi bu d amuzzeɛ. Ḥeṭṭiɣ agra-inu d agra n mmi. Yah. Muhim, cbeḥ muhim. Iwa ruḥ ucak ssenni. Nhar-a tbedded ɣar ihenni wa yettsemmin. Iwa, tɛawed a yemma? Tban-ay-d teggud ɣa yi-d-idwer baba-c. I cemmi zi tessned? Twasit-nni ɣa yi-d-yegga baba-c tcemmeḍ-it. Tenna ṣafi yuyar-ayi, uca tuzed ad ay-tessigged. Yak ur m-teggi walu? Zemma ɣa yi-tqarreb. Qa tecca g yixef-nnes wahan. Ur tessin ula wa tsekki walu zdat-i. Tennid azzuɣ ṣṣdeɛ. Aqc ad ac-yini ixef-nec, ad as-tinid ca i baba-c. Maca a yemma, qa baba yettas ad issen. Iwa ha yessen. Baba-c a mmi wa izemmar ad ig walu, qa seg wawad-it mamec texs. Sidi Ṛebbi neɣ ixeddsen wahan. Mrira zi tegga xiyyeq, iri macca teg rehna. Wa di min ɣa yeccen, maca wa xiyyeq ca. Necc nnuɛ-ix. Wa nur-inu yesduɛer ixef-i marra min iteqqsen. Itmun reḥriq n ddunect ɣas. Uca isqasay zzay-s mkur ma xsex ad ddax. Minzi ɣa yaca ijjen wa itica. D manaya i d ineqqen. Iqseḥ ad tuyaḍ deg ijj n ubrid. Am tjarrid ijj n bnadem yenti deg ixef-nnes. غريبة، أوطاح، جواد، سلوى، دودو، سنارة، سنية، برا، شعيب، أحبار. Mri waǧi d sadest i d-ṣṣaren lefḍiḥa-nnex, irewt-aneṣ-inex ibriden. Sadest temmaṣ-anex, tekkes-anex jjehd. S uyenni, qaɛ wenni yeɛnan tasadest, yeɛna kucci. Jjehd rebda itiri ɣa wenni iḍawɛen tasadest. Ṣafi, qaɛ aqa-ten da. Xali Ɛisa, xali Ɛebdahi. Teggʷded ma? La, la, cu teggʷdex a xali Ɛisa? Ncallah teggʷdex zeg ijnun. Ma ɣa jnun tezdeɣ rebḥar? Ha ya xali Ɛisa. Wa ijnun tnin tirin mani ma. Atnin teɛjib-asen rebḥar. Ix ssen ad fetḥen? Ma ssen ad fetḥen wa. Ad tɛummen mliḥ. Man taɣerrabut yeǧǧan nnubt n tjirt-a? Taɣerrabut n tjirt-a n wenni c-ikarhen. Ɛellal? La. Xali Ɛellal ur c-ikarh ca a xali Ɛisa. Xali Ɛellal netta meskin d ijj tarast d aṣebḥan. Yettma ci waḥrin. Qaɛ ṣebḥen. Taɣerrabut n tjirt-a a xali Ɛisa n Buzyan. A xali Ɛisa, ad zuɣ s-termini ɛla wala tili sni ɣar-sen d iracwiyen ibeḥriyen. Ha? Min d-necka xali Ɛisa? Xali Ɛisa?